Secara singkat, saya bekerja dan tinggal di Berlin, dan sebenarnya memiliki fokus utama bahwa saya telah bekerja secara terapeutik sejak tahun 1998 dengan klien psikiatri, tetapi juga klien swasta. Menurut hukum, untuk magang mencari beberapa waktu sekarang, saya juga telah bekerja di bantuan keluarga, yang berarti saya bekerja dengan orang dewasa dalam bantuan keluarga juga merupakan bidang yang menarik, dan sejak tahun 1996 saya telah berusaha mencari tahu bagaimana Anda dapat menyembuhkan apa yang disebut kasus klinis parah dengan NLP yang masih jauh belum selesai. Tetapi dalam perjalanan, beberapa hal secara resmi jatuh sejak 2003 sampai 1997. Secara resmi, saya banyak bekerja dengan Lucas Derks karena kadang-kadang istilah ditemukan di sini. Panorama sosial ditemukan dan Lucas Derks dan Walters dan saya melakukan laboratorium internasional untuk penelitian ruang mental. Ini adalah penelitian kami. Jaringan kami bertemu secara teratur, dan terutama Lucas jangan mencoba psikoterapi berdasarkan NLP untuk mengembangkan, dan saya tunjukkan di awal bahwa saya tidak akan lupa kami memiliki situs web non-komersial bernama www.mentalspaceresearch.com. Sekarang artikel bahasa Inggris ada artikel oleh Lucas dan dimensi baru kewarasan, di mana dia pola pikir itu kami di laboratorium telah benar-benar menunjukkan lagi dengan sangat baik. Jika tidak, saya hampir tidak bisa berjalan. Mereka pasti mempertimbangkan orang mati bekerja pada diri mereka sendiri dari mereka yang hadir, sehingga sebagian besar dari mereka dan yang belum mengalami krisis emosional yang serius sejak saat itu. Oke, mari kita jujur lakukan dengan sangat baik. Saya merasa seperti kuliah juga. Harus menjelaskan sedikit mengapa dari sudut pandang saya, mungkin ini sebenarnya adalah tujuan murni dan orientasi. Hanan Resus yang berorientasi pada solusi. Mengapa itu mungkin tidak berfungsi atau tidak berfungsi dengan baik? Latar belakang saya katakan sedikit tentang latar belakang NLP dan terapi, dan seharusnya sebelum saya memperkenalkan modelnya itu sudah hilang. Untuk menemukan model dalam praktik terapeutik yang entah bagaimana membantu saya menjelaskan apa yang terjadi dengan orang-orang, dan juga membantu menjelaskan apa yang terjadi dengan saya, membantu menjelaskan kadang-kadang pengalaman formatif, sehingga mendekati dua hal formatif dalam konteks psikiatri di atas segalanya. Saya membuat pengalaman bahwa meskipun saya memiliki sesi dan format yang baik, melalui perang dengan orang-orang yang fisiologi yang indah berikutnya, hanya seminggu kemudian semuanya kembali normal. Sehingga setelah sekitar 1 tahun di psikiatri, saya mulai dengan NLP klasik saya, menghentikan metode dan mencoba terlihat baik-baik saja. Bagaimana kami harus menangani kami saat itu, dan alasan kedua pengalaman yang saya miliki membuat saya berpikir, apakah ada sesuatu yang hilang di NLP? Adalah waktu sebagai anggota Dewan DVNLP. Ini adalah proyek reformasi yang pada waktu itu telah membuat banyak fenomena, di mana saya mendapat pesan bahwa jiwa harus menjadi pemberani sekarang. Lebih baik mengetahui apa yang terjadi daripada membicarakan bagian dan apresiasi dari semua energi ini, yang bisa dikatakan tidak benar-benar menjelaskan apa yang terjadi saat itu. Tetapi saya tidak ingin membahasnya lebih dalam sekarang. Siapapun ada di sana, saya akan memberitahu Anda, saya mungkin akan memulai dan mengingat apa proyek asli. Memberitahu saya, mungkin akan memulai dan mengingat apa proyek asli NLP Barbie SNP.
sebenarnya berasal Ich fange vielleicht einfach mal an. Dan proyek aslinya adalah pemodelan terapi Und efektif erinnere dran, perubahan Richard was eigentlich Bandler, das ursprüngliche Projekt dan des alasan NLP yang war. Wie ist dimulai NLP pada eigentlich awal entstanden? 70-an tertarik Und bagaimana das cara ursprüngliche kerjanya, Projekt bagaimana war asosiasi das dan Modellieren apa yang veränderungswirksamer mereka miliki, Therapeuten. Richard Bandler berarti und Van terapi Gundy yang sind baik Anfang der dan 70er terapi Jahre yang kurang baik losgegangen secara und haben sich dafür statistik interessiert, tercampur. wie Dan entah funktioniert bagaimana veränderungswirksame nilai-nilai rumput. Kommunikation. Das Jika heißt, sie sind tidak, weg von dem saya akan akademischen tertarik pada Ansatz apa yang gegangen. sebenarnya, Wir untersuchen tentang diese apa yang Therapieform membuat auf ihre Effektivität und terapi jene berubah Therapieform. dan memiliki Und Fritz was Perls praktisch yang bedeutet, tidak gute pernah und mereka weniger kenal gute secara Therapie pribadi statistisch karena völlig. sudah Das mati, kommt irgendwie dan nicht mehr Virginia drauf, Durchschnittswert. menyindir Und dengan wenn sich mereka. das interessiert, worum geht's SCOT, eigentlich? dia Was bekerja macht sangat Therapie erat bersama-sama veränderungswirksam? dan Wir haben mencontoh Fritz Perls, den Milton berühmtesten Erickson Bekannten, untuk sementara weil er waktu. schon tot war. Tujuannya Und pada Virginia akhirnya Satir, adalah mit der sehr untuk eng membuat terapi zusammengearbeitet perubahan haben, yang Milton Erickson eine efektif Zeit lang modelliert. menjadi kerajinan yang dapat Das Ziel dipelajari, war, sehingga Anda letztlich tidak so harus was wie menjadi guru wirksame, Anda, veränderungswirksame sehingga Anda harus Therapie meniru zum tuan erlangbaren Anda, Handwerk dan zu dia machen. dan Dass sie nicht kemudian mehr juga zu dapat einem bekerja Guru dengan musste, cara sein itu. Meister Mereka und ingin ihn memodelkan imitieren und dann bagaimana aufzuarbeiten zu orang-orang ini melakukannya, Sondern sie bahwa wollten mereka modellieren, telah wie machen diese Leute das, die sich als besonders veränderungswirksam bahwa erwiesen haben und zu mereka denen sie telah auch praktisch terbukti Zugang sangat hatten. efektif dalam perubahan Und dan haben juga das, indem memiliki sie nach akses praktis veränderungswirksamen ke dan therapeutischen parkir Strategien dengan mencari geguckt strategi haben. terapeutik yang efektif dalam perubahan. Zeitgeschichtlicher Latar Hintergrund ist belakang vielleicht sejarah wichtig zu wissen, kontemporer zu diesem mungkin Verhältnis penting zwischen untuk Jugendlichen diketahui war bagi das mereka yang Kalifornien bis 70er melakukannya. Jahre. Belum Das heißt, tentu man sebagian hatte besar. Aufbruchszeit Anda für die mungkin Zeit, tahu also itu die California di tahun hatte so 70-an. das Gefühl, Itu berarti die Anda Welt punya verändern waktu zu können, untuk putus atau hippie, alte juga sedikit Sachen obat-obatan. hinter sich zu lassen. Waktu memiliki perasaan therapeutischen mampu Bereich mengubah dunia dominierte damals untuk immer noch meninggalkan ganz stark die hal-hal lama Psychoanalyse, war di eigentlich die belakang einzige bidang terapeutik. Therapieform, die relevant Saat war itu, für psikoanalisis Verhaltenstherapie, masih damals sangat so dominan. Hanya P bentuk-bentuk psikoterapi yang relevan, bahkan terapi perilaku bukanlah senyumnya sangat relevan. Psikologi humanistik dapat membentuknya sendiri, begitu eksotik, yang mendominasi psikoanalisis dan diagnostik di satu sisi. Jadi, apa yang terjadi dengan neurot yang memiliki model gangguan? Tetapi, sepengetahuan saya tidak memiliki model perubahan sama sekali. Jadi, ide Chanidae tentang bagaimana saya mendapatkan dari keadaan awal ke keadaan target, saya pikir saya dapat mengatakan itu karena saya memiliki profesor yang berorientasi psikoanalisis dalam psikologis klinis, dan Hutan persis tentang hal ini. Psikanalisis dilakukan ujian lisan, dan dia mengatakan kepada saya tidak ada, dan jika Anda pada saat itu berurusan dengan psikoterapi, maka itu sebenarnya topik dominan, sentral, selalu diagnostik. Selalu gangguan tidak ada yang sehat dalam psikologi humanistik. Datang konstruktor panggilan realisasi diri, pertumbuhan pribadi, dan sebagainya. Dan pendiri band V memiliki latar belakang diagnostik sepihak dan psikoterapi yang berorientasi patologi, yang juga benar-benar terkait dengan penyakit menolak waktu Anda. Anda dapat mengatakan itu dengan tepat, dan saya juga berpikir bahwa itu terjadi begitu saja. Tetapi menurut saya, sebagai sering pada saat itu, mereka juga memiliki anak yang dicurahkan dengan bak mandi karena NLP tidak mengembangkan sesuatu dengan diagnostik sama sekali ke tempat yang relevan, sehingga lebih banyak diagnostik yang kompatibel dengan energi dan siapapun yang telah menangani model gangguan, berorientasi pada masalah bekerja dengan sempurna. Jika Anda lihat hasilnya bahwa awalnya sebuah proyek LP kemudian Bento sebenarnya telah berhasil mengidentifikasi banyak elemen komunikasi yang efektif untuk perubahan. Mereka telah menyusun prinsip-prinsip, terutama dalam publikasi
Pertama, Wenn man sich struktur pola ajaib dan die Ergebnisse seterusnya. anguckt, Dan kemudian die das seperti yang ursprüngliche dikatakan NLP-Projekt Bendler hatte, untuk alasan didaktik, itu dann menjadi ist es ilmu Bendler und komputer. Grunde tatsächlich Jadi menuangkan erfolgreich ide ini gelungen, langkah eine 1, Menge 2, 3, 4, veränderungswirksame 5 Elemente von yang sebenarnya Kommunikation zu dibuat untuk identifizieren. alasan Sie didaktik. haben die Prinzipien Yang penting rausgearbeitet, vor baginya allem die adalah ersten prinsip, Veröffentlichungen, Struktur der karena Magie, format Patterns und seperti so itu weiter. membuatnya fleksibel dalam Und es pekerjaan wurde dann Anda aus, yang selalu disebut Bendler sagte, NRP, aus didaktischen penggiling Gründen daging Formate ketika klien gegossen. menyesuaikan Also untuk diese format, Idee steht 1, 2, sehingga 3, 4, untuk 5, berbicara karena die saya aber berpikir eigentlich bahwa jika aus pil harus didaktischen lebih Gründen fleksibel gemacht wurde. untuk Was ihnen beradaptasi wichtig dengan war, waren klien. die Prinzipien, Hasil yang weil luas Formate dari als proyek solche NRP adalah, machen ja, dass du menurut unflexibel pendapat bist saya, im memiliki Bearbeiten. pengaruh Ich kann nicht besar im Fleischwolf-NLP, wenn pada der Klient seluruh sozusagen in das sejarah Format psikoterapi eingepasst wird, weil modern, ich denke, dan itu karena NLPler sollten setidaknya sich eher sejauh flexibel yang an den saya Klienten tahu, anpassen. saya tidak tahu apakah ada yang melakukan Zweites ide Ergebnis, perubahan bekerja, yaitu terapi. des Mengetahui NLP-Projekts war, hal-hal dass lain die meiner Meinung nach einen selain enormen Einfluss hatten yang auf die dapat gesamte Geschichte der menjelaskan, dan modernen itulah yang Psychotherapie. sebenarnya. Und zwar, Saya weil, dengar dari zumindest nach Bender meinem dan Wissen, ich weiß nicht, Gruntel, ob jemand was anderes weiß, die untuk Idee von pertama kalinya, Veränderungsarbeit, also waktu Therapie als dan so semua kommt der metode Klient und so geht er, psikoterapi atau terapi eigentlich modern zum ini ersten Mal von sebenarnya Bender und didasari Grunter pada gehört habe. ide Und diese ini. ganzen modernen Sebelum terapi, Psychotherapie iringan oder atau therapeutischen wawasan Methoden, sadar die es gibt, mereka mendapat Milton beruhen Erickson dan eigentlich auf memiliki dieser konsep Idee. perubahan. Vorher war Therapie Tetapi eher itu tidak Begleitung oder relevan bewusste sekarang Einsicht dalam bekommen. arti bahwa Milton itu Erickson memiliki hatte efek ini. ein Konzept von, NLP, Lembaga dass es um Penelitian Veränderung Mental, geht, aber das sudah war jetzt memiliki nicht ide-ide relevant seperti in itu. dem Sinne, dass es Tetapi diese sebagai Auswirkungen hatte, sebuah die NLP. konsep, saya percaya bahwa Das Mental NLP Research memiliki Institute hatte schon pengaruh yang solche sangat Ideen. kuat Aber pada als seluruh Konzept cara berpikir glaube modern ich, dass NLP secara einen sehr psikoterapi, starken Einfluss hatte dan dengan auf demikian diese saya tidak ganze memiliki moderne Art, psikoanalisis psychotherapeutisch atau zu terapi denken. perilaku, Damit meine ich nicht tetapi Psychoanalyse oder apa Verhaltenstherapie. yang keluar sebenarnya adalah semacam Aber kotak was meja alat. rauskam, Selalu war eigentlich so dikatakan eine Art NRP Werkzeugkiste. expert, Es wird ja alat-alat auch yang immer efektif. erzählt, NLP ist Tetapi that of saya tools, tidak dapat benar-benar veränderungswirksame mengenali diagnostik Aber yang ich kann kompatibel eigentlich keine dengan NLP-kompatible NLP. Diagnostik Dan juga erkennen tidak ada und model auch kein gangguan yang NLP-kompatible kompatibel dengan NRP kompatibles dan hilang dalam Störungsmodell. praktek klinis. Saya Und juga in der percaya klinischen bahwa Praxis fehlt mir pendiri das. Ich glaube auch, Bendlon dass Bendler und Gründer berhenti zu früh terlalu aufgehört dini haben mit dem dengan Projekt proyek und dann dan angefangen kemudian haben, mulai überhaupt in dieses masuk Modeling of ke Excellence pemodelan. zu gehen, wo es dann nur noch um geniale Strategien ging. Ke pemodelan. Und eigentlich das ursprüngliche Keunggulan nicht ini fertig sama gemacht sekali hanya tentang ist strategi zumindest cerdik meine dan These. sebenarnya tidak menyelesaikan yang asli. Das klassische Setidaknya tesis Veränderungsmodell aus saya der adalah damaligen Zeit war, model perubahan man hat einen klasik pada gegenwärtigen waktu Zustand, itu dan der ist telah irgendwie dalam K-, keadaan sekarang yang entah bagaimana dann macht man caminmus, gut Zielarbeit, maka aber das Anda Ergebnis melakukan assoziiert pekerjaan sich rein, target K+, und dengan dann baik. sucht man nach den Hasil yang notwendigen diinginkan Ressourcen, dikaitkan dengan das K zu plus erreichen. murni, Also ein dan stark kemudian gegenwarts- Anda mencari sumber daya yang diperlukan untuk System mencapai von itu, Denken. yaitu dengan Der erste, sistem, der damit yaitu dalam der sistem offiziell pemikiran zugegeben hat, damit berorientasi gescheitert masa zu depan sein, yang war kuat. Robert Dilts. Saat ini, yang pertama yang Er hat secara Ende resmi der mengaku 80er Jahre, telah glaube ich, war gagal das, dengan ja. itu, tetapi Dult yang dia lakukan pada War akhir seine Mutter erkrankte an 80-an, Krebs. saya pikir itulah yang Und er kam mit menyebabkan den ibunya sakit NLP-Methoden kanker dan des dia 70er tidak und bisa 80er Jahre melanjutkan einfach nicht metode weiter. NLP tahun 70-an Man hat dan gemerkt, 80-an ja, dan da ist irgendwie noch memperhatikan mehr im bahwa Spiel. Wir brauchen noch ein bisschen mehr. ada bagaimana als lebih diese Art dalam von permainan. Denken. Kami Und membutuhkan hat yang dann lain das sedikit lebih dari System der pemikiran logischen semacam Ebenen ini, aufgebaut. dan kemudian membangun sistem level logis. wenn man Dan das jika über die Anda frühe meletakkannya Arbeit di von atas Bendler und Gründer pekerjaan legt, dann awal sieht man, dass alasan die eigentlich Bentlon, hauptsächlich auf maka die Ebene Anda der dapat melihat Fähigkeiten bahwa und Strategien mereka fokussiert sebenarnya haben. terutama aber berfokus zum pada Beispiel die tingkat Beliefs und keterampilan dan Werte der strategi. Therapeuten, die sie modelliert haben, Tetapi rausgelassen misalnya, haben. Die Identität, keyakinan die dan die hatten für nilai-nilai sich, yang dimodelkan die pada soziale Beziehungen daftar gesehen haben, terapis was meninggalkan der höhere identitas yang mereka Lebenssinn war oder miliki die Vision, sebagai die die yang getragen hat, sosial. Virginia Satir zum Hubungan Beispiel yang Weltfrieden. dilihat dari rasa Das hidup wurde eigentlich terbaik getilgt, adalah das wurde so die atau perpecahan technologische yang diusut Machbarkeit Virginia Satir im Mies, Vordergrund, Weltfrieden yang geschoben benar-benar terhapus, und, dan ja, Anda Abenteuerkommunikation, menempatkan das Buch, was ich mal kelayakan geschrieben habe, teknologi war ein di Versuch, latar diese depan. Sachen wieder Dan ya, hinzuzufügen. komunikasi Einfach petualangan den buku yang Hintergrund zu pernah geben, saya tulis wo adalah kommt NLP her, was upaya waren eigentlich untuk die Vorbilder, menambahkan hal-hal ini um das ein lagi bisschen zu vervollständigen.
hanya Robert untuk hat also memberikan hier latar belakang versucht, di eine mana erweiterte Denke energi reinzubringen berasal und dari hat apa auch model untuk das yang sogenannte satu itu. Score-Modell Sedikit entwickelt und Robert da durfte lengkap auch das harus Symptom als membawa dan Symptom mal juga telah auftauchen mengembangkan apa und yang Cause disebut als model Ursache, SCORE. also Dan gejala itu vergangenheitsorientiert. dibiarkan Und muncul dann wieder sebagai Outcome gejala dan Resource CORE Effects. sebagai penyebab atau Und er ist damit berorientasi masa lalu. weitergekommen, aber Dan irgendwie, kemudian das ist auch dia schön, und menjadi er hat dieses outcome Logical Level research Alignment effect entwickelt, diese Methode dan dia auch sehr telah schön. berkembang Aber dengan irgendwie entah so bagaimana richtig dan hat's das itu nicht juga getroffen, bagus. was Dan dia telah Menschen zu mir mengembangkan treibt in die penyelarasan Therapie, die Hilfe tingkat suchen. logis Ja, ini. das ist alles viel Metode ini emotionaler. juga sangat bagus, tapi entah bagaimana itu benar-benar tidak menyentuh hati. Das Apa Problem, yang was man dann mendorong als orang klinisch kepada saya arbeitender dalam NLPler terapi hat, ist, mencari dass man bantuan eigentlich bahwa weitgehend ohne semuanya jauh NLP lebih kompatible emosional. Diagnostik arbeitet Masalah apa yang und kemudian auch ohne bisa disebut Störungsmodell. Und kerja deswegen habe ich klinis zumindest in der dari Praxis, wenn ich mit NLP Leuten zu Lahat tun hatte, die adalah so bahwa gearbeitet haben, Anda gesehen, benar-benar sebagian Deutsche greifen besar zurück auf dan psychopathologische tanpa Diagnostik, NLP also COM ICD-10. diagnostik Das sind solche yang Dinge, dapat da bekerja werden dan juga Krankheiten tanpa model definiert, da wird über gangguan, eine dan Gruppe von itulah Menschen, sebabnya wird nach saya Ähnlichkeit sortiert setidaknya und pernah das melihat wird dann dalam also praktik bestimmte Merkmale des ketika Erlebens saya und Verhaltens berurusan dann dengan geclustert und dann orang-orang ist es yang die bekerja Nummer, dengan die cara Krankheit. ini. Kemudian Das ist yang beliebt und man menggunakan hat diagnostik Störungsmodelle aus der Psychoanalyse psikopatologis benutzt yaitu oder Verhaltenstherapie ICD-10. oder Ini adalah Transaktionsanalyse, hal-hal karena penyakit interveniert didefinisikan aber gleichzeitig lebih mit sekelompok orang NLP-Methoden. diurutkan Und aus berdasarkan meiner Sicht gibt's da kesamaan einfach eine dan kemungkinan karakteristik Theorie-Praxis-Kluft, tertentu die dari irgendwie pengalaman danach dan schreit, perilaku geschlossen zu dikelompokkan, werden. dan kemudian Ich habe ini mir dan nochmal juga vor dem itu Vortrag jetzt auch penyakit yang von populer Peter Schütz dan Theorie und seseorang Praxis telah der menggunakan neurolinguistischen model gangguan Psychotherapie dari angeguckt. psikoanalisis Auch da atau hatte ich so terapi das Gefühl, so perilaku ein richtig atau analisis klarer transaksional NLP-kompatible di Diagnostik-Störungsmodell intervensi. gibt's eigentlich nicht Tetapi wirklich. pada saat yang Das sama wurde auch dengan als metode zur NLP, Begutachtung jika dari sudut pandang eingereicht saya für hanya diese ada kesenjangan Therapiezulassung hier teori in Deutschland praktik und ist im yang Bauschenbogen entah zerrissen worden. bagaimana berteriak untuk ditutup. Die Sebelum Gutachterin kuliah, kannte ich saya zufällig, juga die melihat war sehr teori voreingenommen dan schon immer praktik gegen NLP, psikoterapi aber die Argumente neurolinguistik waren zum Teil Pater auch Schütz. stichhaltig. Bahkan saat itu Anda merasa bahwa diagnostik yang kompatibel Stellt sich natürlich dengan die Frage, Clara warum NLP mengganggu braucht man model überhaupt sebenarnya. ein Störungsmodell? Itu Braucht man tidak das oder braucht man benar-benar es nicht? ada yang juga diajukan ke pengadilan untuk penilaian Im klassischen persetujuan. therapeutischen Denken ist es so, Psikoterapi dass di man einfach sini eine di Diagnostik Jerman macht dan und telah dahinter verbirgt sich dicabik-cabik para ahli die Frage, yang wo kebetulan könnte saya leidet der kenal Klient? selalu sangat Was bias möchte er terhadap verändern? NLP. Tetapi argumennya sebagian Zielbestimmung valid spielt sekarang. da eher eine Tentu untergeordnete saja Rolle und muncul ich pertanyaan, muss zugeben, dass auch mengapa ich Anda selber membutuhkan model gegen eine sehr gangguan? untergeordnete Sama Rolle in sekali, der Psychotherapie apakah gebe, Anda membutuhkannya atau weil tidak membutuhkannya meiner dalam Erfahrung nach pemikiran die terapeutik Leute klasik? einfach Wohlbefinden Sehingga wollen. Anda Also hanya die meisten membuat stimmen zu, wenn ich diagnosis frage, geht's drum, dan dass sie di sich balik wieder ini halbwegs wohlfühlen und menyembunyikan dann pertanyaan erst mal tentang handeln können. apa yang klien derita. Sondern ich Apa gucke dann yang auch, dia okay, ingin was ist da ubah. los, was Penentuan für tujuan Merkmale hat das bermain di erlebende sana, Leute, wie bukan verhalten sie peran sich. bawahan. Dann Dan gibt's ein saya harus Störungsmodell mengakui zur bahwa Diagnostik. saya Normalerweise, sendiri das ist die memainkan Frage, peran wie yang sangat funktioniert eigentlich der bawahan zugrunde liegende dalam Prozess, psikoterapi. der das, Karena worin jemand dalam leidet und was er pengalaman verändern saya, möchte, orang hanya herstellt. menginginkan kesejahteraan. Jadi sebagian wenn besar stringent suara abgeleitet terlalu ist, umso sedikit, besser. Die sehingga Frage mereka merasa Intervention, cukup wie kann sehat daraus kembali abgeleitet dan kemudian dieser dapat Prozess hier bertindak verändert terlebih werden? dahulu jika saya Das wäre harus die Intervention. mengetahui apa yang Einfaches terjadi, Beispiel, man karakteristik sagt, apa okay, yang der Klient dimiliki orang leidet yang unter einer mengalami Depression, bagaimana das mereka ist zugrunde berperilaku. liegt irgendein Kemudian ada model gangguan Neurotransmitter-Stoffwechselfehler, yang also gibt man ihm eine mendiagnosis Pille. secara normal, Das yaitu wäre das pertanyaan tentang psychopathologische bagaimana oder proses yang medizinische Modell. mendasari sebenarnya bekerja, Es passt bahwa auch auf einen seseorang Autoschrauber, menderita di also akhir der pekan guckt sich das dan Auto ingin an, was hat es mengganti für air Phänomene, menghasilkan, hört, dan sieht, jika guckt, benar-benar hat eine diturunkan. Idee davon, wie ein Auto Semakin baik funktionieren sollte pertanyaan und die Störungen intervensi da drin bagaimana vorkommen, proses die ini zu dapat sowas diubah, führen di sini und yang akan interveniert und menjadi repariert. intervensi contoh Ja. sederhana. Und ich habe eigentlich nie Satu verstanden, warum mengatakan, diese oke, Denke klien menderita im NLP depresi eher so ein yang bisschen merupakan kesalahan abgelehnt wird. metabolisme neurotransmitter yang mendasari. Jadi beri Aber saya pil richtig ist yang akan natürlich, menjadi model psikotologis man sollte atau wahrscheinlich medis ini gerade ein juga Störungsmodell cocok ein bisschen dengan anders obeng denken, mobil, dass es auch mit Vorannahmen sehingga vereinbar dia ist, melihat dass es mobil dan ressourcenorientiert melihat ist, fenomena dass es apa Leute nicht yang als krank didengarnya, etikettiert und sonst memiliki was. gagasan
tentang Und bagaimana mobil damit harus habe ich mich bekerja dan beschäftigt bagaimana malfungsi terjadi und di hatte sana so im Laufe yang der mengarah Jahre pada so sesuatu die Idee, es seperti müsste itu sowas dan geben, campur ein tangan Steuerungsmodell, diperbaiki. aber Saya es sebenarnya sollte tidak pernah mengerti NLP-kompatibel mengapa sein. pemikiran ini di NLP Wann ditolak ist es sedikit. für mich Tetapi zum benar, Beispiel, tentu indem es saja, vom subjektiven Anda Erleben harus ausgeht. menggunakan model Die meisten kerusakan lurus Diagnostikmodelle sedikit berpikir funktionieren berbeda, so, dass bahwa von itu juga außen beobachtet kompatibel wird, dengan asumsi was yang jemand berorientasi pada hat sumber oder wie daya jemand sich verhält adalah oder was er bahwa itu berichtet. tidak mengubah orang Ich sebagai dachte, rantai sakit NLP, frühe dan Definition, die sebaliknya. ich immer noch schön finde, das Studium der Menakut-nakuti dan struktursubjektiven sebaliknya. Erfahrung, sollte auch Sesuatu ein dan Störungsmodell itulah mal eher aus der yang zweiten telah saya Position des tangani Klienten gedacht selama werden oder des Betroffenen bertahun-tahun. gedacht Saya werden. memiliki gagasan bahwa harus ada Es sesuatu sollte auch seperti itu, prozessorientiert tetapi gedacht harus ada werden. NLP yang Damit meine kompatibel. ich sowas wie, Kapan itu untuk saya? dass Misalnya, wenn jemand zum ketika itu Beispiel eine dimulai dari Panikattacke pengalaman hat, subjektif yang kebanyakan model ich dann diagnostik sage, okay, bekerja jetzt sehingga ist der diamati dari Prozess luar aktiv apa yang und dann dimiliki hat er seseorang das. atau Wenn bagaimana der aber seseorang keine hat berperilaku im Verlauf der atau Zeit, dann ist apa der für yang mich dia völlig laporkan. normal. Saya pikir Das NLP ist eine andere dulunya Art adalah Denkweise, als zu definisi sagen, yang menurut es ist ein saya Panikkranker. masih indah. Weil wenn Studi ich den, tentang struktur oder wenn ich sage, pengalaman der leidet an subjektif einer juga harus Panikstörung, menjadi model wenn ich das gangguan ganze daripada Phänomen dua. verdingliche, dann unterstelle ich ja, dass Posisi es die klien atau Gegenstände orang yang in der bersangkutan Zeit juga harus permanent dipikirkan dengan cara existiert. yang Das heißt, berorientasi ich pada habe die proses. Idee, Jadi maksud dieser saya Mensch, der von seperti dem itu, Phänomen ketika betroffen ist, seseorang hat es immer halt mengalami latent oder serangan akut, panik aber yang gesund kemudian oder saya normal katakan, ist der oke, nie. sekarang prosesnya aktif Das wollte ich dan nicht drin kemudian haben. ada Ich wollte itu. keine Tetapi jika tidak Pathologisierung ada der dalam Person auf perjalanan waktu, Identitätsebene maka haben. itu benar-benar normal bagi saya. Das hat zum Itu einen adalah damit zu cara tun, dass in der berpikir yang Psychiatrie berbeda sehr häufig dari yang versucht Anda wird, den katakan. Leuten sogenannte Krankheitseinsicht Itu zu panik, geben in sakit, der karena Klinik, ketika wenn die in saya die Klinik kommen. atau ketika mengatakan Die dia Idee menderita dahinter gangguan ist, dass panik, die merken, mit karena ihnen jika stimmt saya was nicht, melihat weil oft seluruh sind fenomena solche untuk Psychosen hal-hal Zustände, nyata, was, wo man wirklich maka alles saya glaubt, was da läuft. berasumsi bahwa Und die teile ich benda-benda natürlich, wenn ich den seperti Leuten itu schon ada irgendwie klar secara machen, dass da permanen gerade was dalam nicht waktu, stimmt. yaitu Ein saya anderes memiliki Ding ist, gagasan ihnen zu bahwa sagen, sie orang sind krank. yang Also, terpengaruh dass die sagen, oleh ich bin fenomena krank. itu selalu Schwierig, laten halte ich für atau ein schwieriges akut, Konstrukt. Sowas wollte ich nicht drin tetapi haben. sehat atau Und ich wollte normal auch yang nicht tidak drin pernah haben, saya dass es ein tidak Modell für ingin Kranke bahwa ist und dem di sana gegenüber die saya Gruppe der Gesunden tidak ingin steht. ada Sondern es patologis sollte möglichst orang mich pada auch tingkat erklären. identitas di Ja, satu weil sisi ich ini ada dachte, Menschen hubungannya sind dengan Menschen und fakta bahwa es kann nicht angenehm psikiatri sein für sangat jemanden, sering der mencoba eh untuk schon memberi orang yang sehr disebut fertig ist und wawasan in Krisen penyakit di klinik reingeraten ist, ketika yang datang nur ke von klinik Menschen ide di umgeben zu baliknya sein, die ihn adalah für krank bahwa halten und sich für mereka gesund. melihat Das fühlt ada sich nicht gut sesuatu an, wenn ich yang mich da salah dengan reinversetze. dia Das karena wollte ich also auch seringkali raushaben. psikosis dan keadaan seperti itu Dann adalah apa di hatte mana ich schon Anda immer den benar-benar Eindruck, dass die Psychoanalytiker percaya apa yang irgendwie terjadi auch nicht doof dan sind. bagian dari Vor saya allem die tentu Modernen saja. nicht. Ja? Anda harus menjelaskan Was kepada ich orang-orang finde, bahwa ist, dass die ada eine sesuatu Menge yang Sachen salah präzise dan hal beschreiben. Die lain machen ja auch adalah Säuglingsforschung, memberitahu Bindungsforschung und mereka solche bahwa Sachen, die mereka hochinteressant sakit sind für den sehingga therapeutischen mereka Bereich. harus mengatakan bahwa Aber die saya sakit. Theoriebildung Saya läuft in menganggap Form sesuatu abstrakte sebagai hypothetische Konstrukte, also konstruksi yang irgendwelche sulit. Hauptwörter bewegen Saya was in tidak anderen Hauptwörtern menginginkannya und sonst di was, also dalam ganz auf nominalisierter dan Ebene. Und da dan ist saya oft juga nicht tidak der menginginkannya Bezug model zum untuk Gebiet orang sakit. Dan nachvollziehbar. berbeda dengan kelompok Aber orang sie sehat beschreiben itu harus Phänomene, die im mungkin NLP untuk meiner menjelaskan Meinung diri nach saya weitgehend, sendiri. also Karena sowas wie saya pikir Abwehrmechanismen orang-orang oder sowas, adalah die im orang-orang NLP yang tidak weitgehend menyenangkan einfach bagi für seseorang sudah inexistent sangat erklärt banyak yang werden. dilakukan dan mengalami krisis hanya dikelilingi Wollte oleh das als orang-orang Zustimmung? yang peduli dengan Und, penyakit. und es gibt Di im NLP mana eigentlich auch nicht dia sowas wie pola pikir itu Entwicklungspsychologie. kami Und di es ist eine laboratorium Binsenweisheit, telah dass Leute, die eine benar-benar schöne Kindheit menunjukkan erlebt lagi haben, meistens auch dengan besser sangat im Leben baik. stehen als Jika solche, die tidak, therapiert saya werden. hampir tidak bisa berjalan. Man Mereka hat eine pasti Menge Wissen über mempertimbangkan Entwicklungspsychologie, orang das mati auch bekerja irgendwie pada nicht stimmt. diri mereka sendiri dari ja, mereka fand ich yang nicht schön, hadir weil sehingga sebagian ich besar denke, da dari ist auch ein mereka Potenzial dan von yang Dinge belum zu mengalami verstehen. krisis emosional yang Ein weiteres serius sejak Kriterium saat für mich itu. war, Oke, mari dass kita es, jujur wenn es lakukan NLP dengan kompatibel sangat ist, dann baik. sollte es Saya auch merasa seperti kuliah juga. sogenannte Störung, Harus also das, was menjelaskan dieses sedikit Phänomen, um das es mengapa geht, dari sensorisch sudut pandang basiert saya, nachvollziehen mungkin lassen. ini Also dass man eine sebenarnya Idee adalah davon kriegt, tujuan wie murni funktioniert dan das auf der orientasi. WAKOK-Ebene. Hanan Das dachte ich Resus wäre hilfreich. yang berorientasi pada Und am solusi. besten erlaubt, im Mengapa besten itu Fall erlaubt mungkin auch eine schlüssige
tidak ableiten, berfungsi von atau tidak Interventionsarbeit. berfungsi dengan baik,
Latar Das waren so belakang die saya Ideen, die ich im katakan Kopf hatte. sedikit tentang latar belakang NLP. NLP dan terapi, Das Modell dan seharusnya sebelum saya memperkenalkan modelnya entstand dann itu sudah hilang. eigentlich in einem Untuk Kontext, menemukan model dalam praktik wo terapeutik wir damals noch yang relativ entah wenig bagaimana Räume zur membantu Verfügung saya hatten, um menjelaskan psychiatrische apa yang Klientel auf den terjadi dengan KTs orang-orang in der dan Begleitung. juga membantu menjelaskan Und apa das war yang für mich terjadi ganz dengan saya. interessant, weil Membantu wenn ich mit den menjelaskan Leuten da kadang-kadang saß, pengalaman waren sie so formatif, normal, sehingga wie ich auch. mendekati Und dua meine hal Freunde formatif dalam Ich meine, ich bin konteks relativ relaxed mit psikiatri denen umgegangen, di die atas waren auch segalanya. relativ relaxed. Saya Haben membuat wir aber, wenn wir pengalaman über bahwa bestimmte Dinge oder meskipun Ziele oder saya sonst was memiliki geredet haben, sesi dan format gesagt, ja, yang das geht baik, nicht, weil ich bin psychisch krank. melalui perang Das hat dengan mich orang-orang irgendwie so ein yang bisschen- fisiologi das ist so yang zum indah Nachdenken berikutnya, gebracht. hanya Dieses seminggu sitzt jetzt mit kemudian denen völlig semuanya normal, kembali die normal. Kunden auch. Sehingga setelah Und sekitar ich bin 1 aber tahun ziemlich streng, di da ich gedacht, psikiatri, okay, da saya muss- mulai es muss dengan irgendeinen NLP Unterschied klasik geben. saya, Aber welcher ist, es menghentikan ist auf jeden metode Fall dan keiner, mencoba der terlihat ständig da baik-baik ist. saja. Also das kann man Bagaimana sagen. kami Das harus meiste, menangani? was man erkennen kann bei psychiatrischen Kami oder saat itu dan psychiatrisierten alasan Leuten, kedua pengalaman was bei denen alles ist, yang tatsächlich saya auf die Wirkung der Medikation. miliki Also, membuat dass die saya sehr berpikir, sediert werden oder so, apakah das ada sind dann sesuatu so yang Dinge. hilang di NLP? Naja, und dann Adalah kam ich waktu irgendwann auf sebagai die anggota Idee, ich Dewan habe keine Erinnerung mehr DVNLP. wie, Ini adalah Als proyek gesagt, naja, du reformasi erzählst mir dann yang manchmal, pada wenn so waktu richtig die itu Post telah abgeht, membuat ja, banyak wie fenomena, alt fühlst di du mana dich eigentlich, saya wenn du mendapat so kesan wirklich bahwa jiwa harus menjadi Spannende pemberani dabei, sekarang. dass ungefähr 70% Lebih baik der Leute mengetahui sagten, apa yang terjadi irgendwas zwischen daripada 0 und 6. membicarakan So alt fühlen sie sich. bagian dan Vielleicht apresiasi 20% dari der semua Leute energi landen ini, in der Pubertät. yang bisa dikatakan tidak benar-benar menjelaskan apa yang terjadi saat itu. Tetapi saya tidak ingin membahasnya lebih dalam sekarang. Siapapun ada di sana, saya akan memberitahu Anda, saya mungkin akan memulai dan mengingat apa proyek asli. Memberitahu saya, mungkin akan memulai dan mengingat apa proyek asli NLP Barbie SNP. Sebenarnya berasal dari Und habe dann angefangen, Berasal dan proyek aslinya adalah pemodelan terapi efektif perubahan Richard Bandler, dan alasan yang dimulai pada awal 70-an tertarik bagaimana cara kerjanya, bagaimana asosiasi dan apa yang mereka miliki, berarti terapi yang baik dan terapi yang kurang baik secara statistik tercampur, dan entah bagaimana nilai-nilai rumput. Jika tidak, saya akan tertarik pada apa yang sebenarnya tentang apa yang membuat terapi berubah dan memiliki Fritz Perls yang tidak pernah mereka kenal secara pribadi karena sudah mati, dan Virginia menyindir dengan mereka SCOT. Dia bekerja sangat erat bersama-sama dan mencontoh Milton Erickson untuk sementara waktu. Tujuannya pada akhirnya adalah untuk membuat terapi perubahan yang efektif menjadi kerajinan yang dapat dipelajari, sehingga Anda tidak harus menjadi guru Anda, sehingga Anda harus meniru Tuhan Anda dan dia, dan kemudian juga dapat bekerja dengan cara itu. Mereka ingin memodelkan bagaimana orang-orang ini melakukannya, bahwa mereka telah terbukti sangat efektif dalam perubahan dan juga memiliki akses praktis ke dan parkir dengan mencari strategi terapeutik yang efektif dalam perubahan. Latar belakang sejarah kontemporer mungkin penting untuk diketahui bagi mereka yang melakukannya. Belum tentu sebagian besar. Anda mungkin tahu itu California di tahun 70-an. Itu berarti Anda punya waktu untuk putus atau hippie, juga sedikit obat-obatan. Waktu memiliki perasaan mampu mengubah dunia untuk meninggalkan hal-hal lama di belakang bidang terapeutik. Saat itu, psikoanalisis masih sangat dominan. Hanya bentuk-bentuk psikoterapi yang relevan, bahkan terapi perilaku bukanlah senyumnya sangat relevan. Psikologi humanistik dapat membentuknya sendiri. Begitu eksotik yang mendominasi psikoanalisis dan diagnostik di satu sisi.
Aber das kann man Jadi, über apa yang Regressionsarbeit terjadi tatsächlich dengan gar nicht neurot ausdrücken, yang aber memiliki das model ist gangguan? interessant. Tetapi, sepengetahuan saya tidak memiliki model perubahan aber sama sagen wir mal, sekali. von der Geburt, Jadi, die ide ersten 5, 6 Chanidae Lebensjahre tentang sind bagaimana eher, saya mendapatkan dari keadaan emotionale awal ke Prägephase. keadaan Da target, gibt's noch saya nicht pikir so saya wahnsinnig dapat viel mengatakan Verstand. itu karena saya memiliki profesor Wer Kinder hat, yang weiß das, berorientasi und wer sich an seine eigene psikoanalisis Kindheit zurückerinnert, dalam weiß das psikologis auch. klinis. Dan Hutan Und persis die tentang Idee, hal die ini. ich dann gekriegt habe, auch aufgrund dieser Psikanalisis zeitlichen dilakukan ujian Antworten der lisan, Leute war, dan dia mengatakan kepada saya offensichtlich tidak die ada, ersten dan 5, jika 6 Anda pada saat Lebensjahren itu in der berurusan Pubertät dengan irgendwie psikoterapi, was anderes sein maka muss, itu sebenarnya als topik in der dominan, restlichen Zeit. sentral, selalu aber diagnostik. auch was Selalu im gangguan Klinischen tidak ada yang braucht. sehat dalam psikologi Das war humanistik. versucht, hier Datang konstruktor in panggilan Rot realisasi diri, pertumbuhan pribadi, dan sebagainya. Dan pendiri dann habe ich Benfi gedacht, okay, memiliki wenn man latar so belakang rangeht, diagnostik wie sepihak erlebt sich denn dan eigentlich die psikoterapi Welt yang in den ersten 5, 6 berorientasi Lebensjahren? patologi yang Und ich juga habe das benar-benar dann terkait dengan Linux penyakit Modus menolak getauft. waktu Anda. Einfach Anda dapat mengatakan itu dengan zeigen, es ist ein tepat, ganz anderes dan Betriebssystem. saya juga berpikir mit dem man bahwa hier zu itu tun hat. terjadi begitu saja. Ja, als wenn man ein Tetapi bisschen menurut saya, vernünftiger ist. sebagai Wobei ich sagen will, sering pada Linux saat und itu, Windows, das ist mereka eher juga so memiliki Wasser anak des yang dicurahkan Übergewichts, dengan die bak Apple mandi Nüsse mögen, karena das verzeihen, aber NLP damals war tidak Apple- mengembangkan war sesuatu Apple dengan einfach noch nicht so diagnostik im Geschäft. sama sekali ke tempat yang relevan, sehingga lebih banyak diagnostik yang kompatibel dengan Dan habe ich energi versucht dan zu siapapun beschreiben, yang telah menangani model gangguan. was Berorientasi pada passiert da masalah bekerja möglicherweise? dengan Ich hatte natürlich sempurna. auch die Idee der Jika Regression Anda aus der lihat Psychoanalyse hasilnya im Kopf. bahwa awalnya Ja, ich sebuah versuche es proyek mal LP kemudian als bento Modus sebenarnya des Erlebens, des subjektiven telah Erlebens berhasil zu begreifen. mengidentifikasi banyak elemen Das Erste, was man bei komunikasi kleinen Kindern yang efektif unmittelbar feststellen untuk kann, perubahan. ist hohes Erregungsniveau Mereka telah vor menyusun Arousal. Das heißt, die prinsip-prinsip, hibbeln rum, terutama zappeln, dalam sind ständig publikasi. unterwegs, selbst mit glasigen Pertama, Augen. struktur pola ajaib nein, dan ich bin nicht seterusnya. müde, 5 Minuten Dan später, kemudian seperti yang dikatakan Bentler die sind untuk alasan insgesamt sehr hibbelig. didaktik, itu menjadi ilmu So wie komputer. Nicolas Sarkozy zum Jadi Beispiel. menuangkan ide ini langkah 1, 2, 3, 4, 5 yang Nee, sebenarnya nur zur dibuat Veranschaulichung, nicht, dass ich das alasan jetzt gleichsetzen didaktik. will. Yang penting baginya adalah prinsip, gibt, da hat mich karena Birgit Bader format mal drauf seperti aufmerksam itu gemacht, membuatnya als ich ihr davon fleksibel erzählt habe, dalam wenig pekerjaan Anda yang Impulskontrolle. selalu disebut NRP, Damit ist gemeint, wenn die penggiling Kinder daging zum Beispiel ketika hinfallen, klien menyesuaikan dann untuk flennen die format, sofort los. sehingga untuk Ja, berbicara, dann heulen die, karena aber saya 10 Minuten berpikir später, bahwa jika pil harus lebih fleksibel der Bär tobt untuk wieder. beradaptasi dengan klien. Wenn jemand Hasil dem yang Kind was luas wegmacht, dari wird proyek nicht erst groß NRP verhandelt. adalah, menurut pendapat saya, memiliki Ja, wenig pengaruh besar Impulskontrolle. Das pada meine ich. seluruh Ein anderes sejarah Merkmal psikoterapi modern, dan itu karena unterscheiden setidaknya nicht so stark sejauh zwischen yang der saya mentalen tahu, Sphäre und der saya physischen tidak Sphäre tahu oder apakah zwischen internal, ada yang external, wie man melakukan im NLP ide sagen perubahan bekerja, Das yaitu heißt, für ein terapi, Kind kann ein mengetahui Traum hal-hal oder lain irgendeine selain Imagination, die yang passiert, dapat irgendwas, menjelaskan, dan was nicht itulah yang physisch ist, sebenarnya. eigentlich Saya dengar genauso dari eine Bender dan emotionale Wirkung Gruntel, haben wie was in echt. untuk Das pertama unterscheidet kalinya, das noch nicht. Das ist ein waktu Produkt der dan Erziehung semua zwischen metode Realität und psikoterapi Einbildung zu atau terapi unterscheiden. modern ini Es gibt sogar sebenarnya Kulturen, die didasari das pada bis heute nicht machen. ide ini. Sebelum terapi, iringan das atau heißt, wawasan sadar mereka mal mendapat salopp Milton ausgedrückt, Erickson dan das memiliki Kind hat keine konsep Idee davon, perubahan. dass es vielleicht gerade Tetapi noch einen itu Film tidak erleben relevan sekarang dalam arti bahwa Es existiert itu memiliki auch keine efek ini. Zeit und kein Raum. NLP, Lembaga Penelitian was sehr Mental, Gegenwärtiges, sudah wenn ich mich an memiliki meine Kindheit ide-ide zurückerinnere. seperti Das ist itu. sowas Tetapi hier sebagai und jetzt sebuah konsep, ist alles. saya percaya Auch bahwa Raum. NLP memiliki pengaruh yang 5,5 sangat und kuat hab's auch bei anderen pada Kindern seluruh beobachtet, cara bevor berpikir ich das erste modern Mal secara nicht mehr wie ein Satellit psikoterapi, irgendwelche dan dengan Bezugspersonen demikian gekreist bin, saya tidak Wichtiges, sondern memiliki mal allein um die Ecke psikoanalisis gegangen bin atau um die terapi Straße, wo ich dann nicht perilaku, mehr sah, tetapi also wo wir gewohnt apa haben. Ja. yang keluar Raum dehnt sich sebenarnya eigentlich adalah so auf 5, 6 semacam aus. kotak meja Zeit alat. auch, Selalu was dikatakan zum Beispiel NRP zur Folge hat, aspek dass alat-alat eine yang klassische efektif, Form der Traumatisierung, tetapi die saya immer tidak wieder dapat findet, benar-benar sind frühe mengenali Krankenhausaufenthalte, wo das diagnostik Kind nur eine yang Woche im Krankenhaus war, kompatibel so mit dengan 3 oder so. NLP. Dan Oder juga nur tidak 2 ada Wochen model in gangguan Quarantäne. yang Ja, kompatibel für Erwachsene eine dengan überschaubare NRP Zeit, für dan ein Kind hilang eine dalam Ewigkeit. praktek klinis. Ja. Ich Saya weiß juga noch selbst percaya aus bahwa Krankenhauserfahrung, pendiri wie lange Bendlon Nacht sein kann. berhenti terlalu dini dengan proyek dan Das kemudian Kind kann mulai auch, wenn es in masuk der Familie, ke wenn das pemodelan. los ist, nicht sagen, oh, in 10 Jahren bin ich hier raus, weil Ke raus pemodelan. gibt's nicht.
Es gibt keinen Keunggulan Raum und ini 10 Jahre sama gibt es auch sekali nicht. hanya Das heißt, tentang strategi das ist die cerdik ganze dan Welt. sebenarnya Die tidak Erfahrung menyelesaikan wird yang auf asli. die ganze Welt Setidaknya, generalisiert. tesis saya adalah Es model gibt perubahan auch klasik im pada waktu Linux-Modus itu des dan Erlebens telah dalam nur die keadaan erste sekarang Position. yang entah Ich bagaimana bin als caminmus, kleines Kind in maka den ersten Anda 5, 6 melakukan Lebensjahren pekerjaan mental noch gar target nicht in der Lage, dengan baik. das Hasil Verhalten yang anderer Leute diinginkan aus der dikaitkan zweiten dengan Position zu karplus erklären. murni dan Was kemudian weiß ich, wenn Anda Papa nicht mit mencari mir spielen sumber will, daya yang diperlukan dann ist untuk er entweder mencapai doof itu, oder ich habe was falsch yaitu gemacht. dengan Aber dass der eine sistem Steuererklärung machen muss, yaitu verstehe ich nicht. dalam Das ist nicht in sistem meinem pemikiran Horizont. berorientasi masa depan Und yang ganz kuat. häufig findet Saat man auch ini, bei yang Kindern, deren pertama Eltern yang sich in der secara Zeit resmi getrennt haben, mengaku Schuldgefühle, telah gagal dengan weil die es itu, irgendwie auf sich tetapi beziehen. Dult yang Ja, dia die lakukan verstehen pada dann ganz akhir viel Zeug nicht und stellst 80-an, mit dem sofort, saya dann pikir hörst du dann, itulah yang "Ja, und die menyebabkan Kinder." ibunya Oh, sakit wie kann kanker das denn dan nicht? dia tidak bisa melanjutkan Also es metode gibt einen NLP starken tahun Selbstbezug 70-an dan in diesem 80-an Modus des Erlebens. dan Die memperhatikan bahwa Kontrollvariablen liegen objektiv außen. ada bagaimana ich kann doch lebih nicht dalam sagen, mit 2 permainan. Jahren, ja, ich Kami gehe mal auf den membutuhkan Spielplatz, weil yang ich kann lain noch keine sedikit Schnüre, lebih dari keine pemikiran Schnürsenkel semacam binden. ini. Dan kemudian Als membangun Säugling sistem bin level ich sogar, wenn logis, ich was Neues dan jika sehen Anda will meletakkannya di oder atas was Neues hören will, pekerjaan darauf awal, angewiesen, dass mich alasan jemand um Bentlon, rumträgt. maka Anda dapat melihat bahwa Die Kontrollvariable mereka über sebenarnya mein terutama Erleben berfokus liegt pada außen tingkat und keterampilan das dan ist sehr strategi. häufig das Gefühl der Tetapi Hilflosigkeit. misalnya, keyakinan dan John nilai-nilai Freud yang hat, dimodelkan fand ich, pada zu Recht gesagt, daftar dass es die terapis Tragödie des meninggalkan Menschen ist, dass es so identitas lange yang so mereka hilflos ist, miliki sebagai yang und sosial. einfach Hubungan stark yang dilihat dari traumatisierungsgefährdet rasa dadurch, hidup dass er nicht terbaik irgendwie nach einer adalah Stunde selber atau rumspringen kann. perpecahan yang diusun. Virginia Satir-Mies, Ein wealth weiteres freedom Merkmal des yang Linux-Modus benar-benar ist stark terhapus, dan erlebnisorientiert. Anda Das menempatkan illustriere ich kelayakan meinen teknologi Klienten immer di daran, dass ich latar sage, depan. wenn jetzt Dan ein Kind ya, ist und das sind 2 komunikasi Sessel und es petualangan legt eine buku Decke yang drüber, pernah dann sehen saya wir, euer tulis Kind adalah spielt Höhle. upaya untuk menambahkan hal-hal ini lagi Es ist total real. hanya untuk wenn ich memberikan Freunde latar spiele, mich hinterm belakang Baum di verstecke mana beim Spazieren, energi bin ich berasal sauber. dari Ich apa bin ganz model dicht im untuk yang Erleben. satu Ich itu. habe nicht diese, Sedikit Robert ja, lengkap Osterhase, harus erzähl mir mal membawa was dan halten. juga telah mengembangkan apa yang disebut model Entscheidungen sind skor. primär Dan gejala emotional. itu dibiarkan muncul sebagai gejala Und dan kors ich denke, man sebagai kann auch penyebab davon ausgehen, dass die atau berorientasi Aufmerksamkeitsfokussierung masa eher lalu. sprunghaft Dan ist bei kleinen kemudian Kindern. dia menjadi outcome, research effect, Die sind dan dia telah nicht so gut berkembang in der Lage, dengan sich wirklich länger zu entah konzentrieren. bagaimana, dan itu juga bagus. Und das nenne ich Dan dia telah sozusagen mengembangkan Linux-Modus und der wird, penyelarasan glaube ich, tingkat das logis ini. Hauptkennzeichen ist der Metode hohe ini Arousal. juga sangat Das bagus, passiert tapi im hohen entah bagaimana Erregungszustand. itu benar-benar tidak Dann menyentuh werden wir hati. ein bisschen Apa yang vernünftiger mendorong orang normalerweise. kepada saya dalam Ich weiß terapi nicht, ob meine mencari Mutter das bantuan teilen bahwa würde, aber semuanya jauh lebih so emosional. im Durchschnitt Masalah wird apa man dann yang ein bisschen kemudian vernünftiger. bisa Und das nenne ich jetzt disebut kerja Windows-Modus. klinis Und ich sage dari auch hinterher, wie NLP das lahat zustande gekommen adalah ist. bahwa Anda benar-benar Da würde ich sebagian sagen, besar eher niedriger dan Arousal. Das ist das, tanpa was man NLP Schulreife nennt. diagnostik Eher niedriger yang Arousal. dapat bekerja Das dan heißt, die juga Kinder tanpa sind model länger da in der gangguan, dan Lage, ruhig zu itulah sitzen sebabnya und sich auf was zu saya fokussieren, setidaknya auch zu pernah konzentrieren. melihat dalam praktik Zunehmend mehr ketika saya Impulskontrolle, berurusan das dengan heißt, orang-orang Kind yang fällt hin bekerja und dann dengan cara ini. Kemudian yang menggunakan diagnostik kontrolliert irgendwie den psikopatologis Beinimpuls, yaitu weil man ist ja schon ein bisschen größer. ICD-10. Ini adalah Es fängt hal-hal an karena zwischen penyakit der mentalen didefinisikan Sphäre und der lebih externalen oder sekelompok physischen orang Sphäre zu diurutkan unterscheiden. Das ist dann berdasarkan sowas wie kesamaan Rechnen, Rätsel dan machen. kemungkinan karakteristik Und die tertentu merken dann, dari hey, das kann pengalaman ich ja dan einfach, indem ich perilaku es mir vorstelle, dikelompokkan, dan manipulieren. kemudian Und das klappt ini da dan draußen juga noch nicht. itu Oder vielleicht auch penyakit überhaupt yang populer, Das heißt, da kommt dan eine seseorang Unterscheidung telah zwischen menggunakan Vorstellung model und gangguan dari Welt drumherum psikoanalisis auf. atau terapi perilaku Zeit atau dehnt sich analisis aus. transaksional Also, je älter ein Kind wird, desto mehr diintervensi. kann sich unter Tetapi Zeiträumen pada was saat yang vorstellen. sama dengan metode Nicht sowas NLP, wie dreimal jika schlafen, dari sondern sudut ja, pandang saya in ein paar hanya Monaten ada fahren wir in kesenjangan nach teori Spanien oder praktik so. yang Raum entah dehnt sich bagaimana auf, berteriak Landkarten untuk werden ditutup. langsam, je älter ein Sebelum Kind wird, kuliah, saya nicht nur juga bunte melihat Kleckse, sondern das teori kriegt so dan tatsächlich praktik ein bisschen psikoterapi Ideen, neurolinguistik Paterschutz. Erste und zweite Bahkan saat Position. itu Anda merasa bahwa Auch die dritte diagnostik werden yang zugänglicher. kompatibel Das heißt, dengan das, was Clara passiert, NLP kann auch mengganggu erklärt model werden außerhalb sebenarnya. eines Selbstbezuges. Itu tidak benar-benar Die ada yang juga Kontrollvariablen diajukan verlagern ke sich pengadilan zunehmend nach untuk innen. Ich penilaian kann immer mehr, ich persetujuan. lerne immer mehr, ich werde immer Psikoterapi di selbstständiger. sini di Ich Jerman werde auch eher dan telah kognitiv orientiert. Das dicabik-cabik wird para natürlich durch ahli Schulsystem yang auch kebetulan gefördert. saya kenal Ja, und selalu sangat Entscheidungen bias terhadap werden NLP. rationaler als in Tetapi Kleinkindalter. argumen
argumennya sebagian valid sekarang. Aber Tentu ich will saja das nicht muncul gegeneinander ausspielen als pertanyaan, entweder oder, sondern mengapa Anda tatsächlich eher, membutuhkan was hat model gerade die gangguan? Oberhand Sama und was ist sekali, gerade eher ein bisschen im apakah Anda Hintergrund. membutuhkannya atau tidak So, das sind membutuhkannya die zwei dalam Modi des pemikiran Erlebens. terapeutik klasik, Und dann sehingga Anda kommt hanya membuat der diagnosis Schreck aller Eltern, dan di balik ini die Pubertät. menyembunyikan pertanyaan tentang Was apa yang passiert in der klien Pubertät? derita, apa yang dia Lehrer ingin ubah. nennen das Penentuan Ganze tujuan Kindergarten. bermain di sana bukan Jahrgänge. peran bawahan. Ich selber habe hauptsächlich Dan saya harus Erinnerungen mengakui an bahwa verstärkte saya sendiri Knuff-Puff-Aktivitäten unter memainkan Jungs. peran yang sangat Und bei Mädels dieses bawahan alberne dalam Lachen, psikoterapi. Karena in dalam kleinen pengalaman Gruppen. saya, orang hanya Kann mich menginginkan erinnern, kesejahteraan. dass der Jadi Arousal wieder sebagian zugenommen besar suara terlalu sedikit, Sexualität sehingga kommt. mereka merasa Ja, cukup sehat Gefühle, ganz kembali intensiv dan verliebt kemudian sein, meine dapat Scheiße. bertindak terlebih Ja, dahulu jika saya Impulskontrolle hängt harus dann davon ab, wie man drauf war. mengetahui apa yang terjadi, karakteristik Dann apa yang dimiliki wieder, orang also die yang Unterscheidung mengalami zwischen was ist Film und bagaimana was ist mereka real wurde berperilaku. tatsächlich schwierig für Kemudian viele ada Leute. model gangguan yang Raum und Zeit schnurrt mendiagnosis zusammen. secara Also da denke normal, ich, kommt zum Beispiel yaitu zur pertanyaan tentang Pubertätssuizide bagaimana her. proses Ja, yang sie hat mich mendasari verlassen. sebenarnya Ich werde bekerja, nie mehr bahwa ohne sie seseorang leben menderita können. di Es akhir wird pekan keine andere, dan keinen anderen ingin Ort geben. mengganti Es ist air ausweglos. menghasilkan, dan jika Ja, ich bin nur benar-benar hier und jetzt. diturunkan. Und die einzige Semakin Lösung baik ist, pertanyaan vom Strohmassen intervensi springen. bagaimana proses ini dapat diubah. Es gibt viel Di sini yang Selbstbezug, akan je menjadi nachdem, wie die intervensi Kindheit contoh verlaufen sederhana. ist. Auch Satu wieder Gefühle von mengatakan, oke, Hilflosigkeit, das klien ist stark menderita depresi erlebnisorientiert und so weiter. yang Das heißt, merupakan meine These kesalahan ist, metabolisme dass durch den auch physiologisch neurotransmitter bedingten erhöhten yang Arousal in der mendasari. Pubertät Jadi beri es saya zum pil ersten Mal yang zu einer akan menjadi Regression model kommt. psikotologis dass sozusagen der atau Mensch medis wieder auf ini seine frühe juga Linux-Stufe cocok dengan zurückfährt. obeng mobil. Psychisch, der Sehingga Körper dia wird melihat erwachsener. mobil Ja, dan das melihat irritiert Eltern fenomena oft, die sehen apa yang größer aus, didengarnya. aber verhalten sich völlig Memiliki unvernünftig, gagasan wie kleine Kinder. tentang bagaimana Wobei mobil es harus bekerja Unterschiede dan gibt. bagaimana Nach meiner malfungsi Beobachtung ist so, dass terjadi Kinder, die di das hier sana sehr gut yang erlebt mengarah haben, auch in pada der sesuatu Pubertät seperti relativ wenig itu dan Schwierigkeiten campur machen. tangan diperbaiki. wirklich erlebt Saya haben, sebenarnya also, tidak pernah mengerti nicht jetzt mengapa das Ding, du hattest pemikiran doch alles ini in deiner di Kindheit, NLP ditolak sondern sedikit. tatsächlich habe ich Tetapi so benar, erlebt. tentu saja. Und Leute, die das gut Anda erlebt harus haben, menggunakan kommen model meiner Meinung kerusakan nach lurus oder meiner Beobachtung sedikit nach auch berpikir ganz gut berbeda, durch diese bahwa itu Regressionszeit, juga kompatibel während dengan jetzt zum Beispiel im asumsi Rahmen yang der berorientasi Familienhilfe, wo pada viele Kinder schon sumber früh daya traumatisiert wurden adalah durch bahwa Schläge itu oder dass man tidak sie mengubah behandelt hat wie orang Befehlsautomaten, sebagai rantai sakit die dan kommen da weniger sebaliknya, gut durch. menakut-nakuti dan sebaliknya. Dann im Laufe der Sesuatu dan Zeit itulah lässt es wieder yang nach telah und saya man wird wieder ein tangani bisschen selama vernünftiger und wechselt bertahun-tahun. dann Saya memiliki sozusagen wieder gagasan bahwa schwerpunktmäßig auf harus den ada Windows-Modus. sesuatu seperti itu. Das ist die Tetapi Idee und harus deswegen ada sind die NLP Kurven yang hier so. kompatibel. Kapan itu Und wenn untuk ich saya? jetzt Misalnya, sozusagen das Knöpfchen ketika itu gedrückt dimulai kriege, dari pengalaman ja, und das subjektif war so damals yang mit meinen kebanyakan model Psychiatrieklienten die Idee, wo diagnostik ich dachte, bekerja da liegt eigentlich sehingga der diamati Unterschied dari luar zwischen uns. Nicht apa auf der yang Ebene, dimiliki bist du gesund, seseorang atau krank oder bagaimana gesund oder ich seseorang krank oder gesund, berperilaku sondern atau eigentlich, apa was yang dia passiert in der laporkan. Belastungssituation, Saya was pikir passiert, wenn NLP das Knöpfchen dulunya richtig adalah gedrückt wird. definisi yang menurut Meiner saya Meinung masih nach kommt indah. es dann zu einem Studi erhöhten tentang struktur Arousal pengalaman und der Mensch subjektif regrediert juga entweder in harus die menjadi Pubertät model oder gangguan gleich ganz daripada zurück. dua. Posisi klien man sich atau das orang yang Krisenerleben von bersangkutan Menschen juga auf harus das eigene dipikirkan an, dengan cara yang berorientasi pada dann proses. kann man feststellen, Jadi maksud saya seperti itu, arousal. ketika seseorang mengalami Punkt. serangan Erregungsniveau panik ist yang hoch. kemudian saya katakan oke, mehr oder sekarang weniger prosesnya aktif Impulskontrolle. dan Ja, kemudian ich weiß, ich ada sollte sie itu. nicht kontrollieren, aber Tetapi ich jika guck mal, tidak das ada ist dalam durch. perjalanan waktu, maka itu benar-benar normal bagi saya. keine Itu Unterscheidung adalah zwischen cara mental und berpikir physisch yang mehr. berbeda dari yang Sie Anda werden mich katakan. steinigen bei dem Vortrag morgen. Itu panik, sakit, karena ketika saya atau ketika Raum und mengatakan Zeit dia schnurrt menderita wieder gangguan zusammen. panik, karena Alles, jika was saya passiert, melihat hat seluruh natürlich mit fenomena Anxiety zu untuk tun, hal-hal oft nyata, Gefühle von maka Hilflosigkeit. saya berasumsi Man ist bahwa total im Erleben benda-benda drin, seperti selbst wenn noch itu ada irgendeine Schleife secara dann sagt, permanen dalam ist waktu, eigentlich nicht yaitu notwendig, saya Ressource, memiliki Ressource, gagasan ja, bahwa völlig wurscht, Buff, orang Erleben yang ist so. terpengaruh oleh Und fenomena itu man macht selalu manchmal sehr laten atau akut, ungute Dinge. tetapi sehat in der atau Krise. normal, yang tidak pernah saya tidak ingin bahwa di sana saya
Aufmerksamkeitsfokussierung, also patologis, so ruhig orang ein Buch pada lesen und tingkat sowas sind. identitas di satu sisi, ini Ist ada auch hubungannya dengan Also fakta für bahwa mich hat das eigentlich ganz psikiatri gut sangat gepasst, sering vom mencoba untuk Erleben her memberi auf orang yang disebut Krisenerleben, so wie wawasan ich bin ja penyakit sozusagen di auch meine klinik. eigene Ketika Versuchsperson, yang bin ja auch datang ke Mensch. klinik, Und es ide passte gut dibaliknya auf adalah die bahwa Klienten. mereka melihat Und dann habe ich ada gedacht, okay, sesuatu yang wenn salah man das so dengan dia beschreibt, dann kann man karena sagen, seringkali Linux-Modus ist eher dominant psikosis dan erregt keadaan und seperti itu emotional adalah gesteuert. Also da apa geht die di mana Waage Anda auf der Seite benar-benar runter und Windows ist eher, percaya wenn apa yang Menschen gelassen terjadi sind. dan bagian dari Und wenn saya ich mit den tentu Leuten saja gelassen umgehe und auch Anda Pacing und harus Leading drauf habe menjelaskan und kepada Rapport kriege, dann orang-orang werden die bahwa natürlich bei mir ada gelassen. Und dann sesuatu ist auch yang kein Wunder, salah dass viele dan hal NLP-Methoden lain gut durchgehen. adalah memberitahu Aber mereka das bahwa Problem mereka ist, sakit sehingga mereka es harus muss ja mengatakan funktionieren bahwa in saya sakit. sozusagen Saya Zustand menganggap der sesuatu Regression. sebagai konstruksi yang sulit. Das war- Saya genau, tidak jetzt erzähle ich euch, warum ich menginginkannya das Windows di und Linux dalam nenne. dan Ich bin mal saya in juga Urlaub tidak gefahren menginginkannya und hatte model kein untuk Passwort orang im sakit. Computer und dachte, ach Dan schnell noch berbeda Passwort dengan sichern. kelompok orang sehat Frau und itu Kind harus saßen schon im mungkin Auto untuk und ich menjelaskan dachte, diri schnell saya noch ein sendiri. Passwort, natürlich ein Karena gutes saya Passwort. pikir Hinterher merke ich, die orang-orang Definition für gutes adalah Passwort heißt dengan sicher immer auch klien nicht mehr. psikiatri, tetapi juga klien Hab's an einem swasta. guten Platz Menurut versteckt. Die hukum, Definition war, mencari ich finde es nicht beberapa mehr. waktu sekarang, War saya 3 juga Wochen, telah war bekerja 3 di Wochen in bantuan Kroatien, keluarga. kam zurück und Yang dachte, berarti okay, Passwort saya eingeben. bekerja dengan Geht nicht. orang Passwort eingeben. dewasa Geht dalam nicht. bantuan keluarga Dachte ich, juga ah, merupakan Linux bidang yang CD. menarik. Dan sejak Computerzeitschrift. tahun Ich wusste genau, welches Programm ich öffnen muss, um 1996, Passwortkontrolle saya telah auszuschalten, berusaha kein mencari Problem, tahu Browser bagaimana gefunden, alles Anda so. dapat menyembuhkan Auf das Programm apa getippt. Ich yang wusste disebut genau, da kasus drin liegt klinis der Wurm. parah dengan NLP yang masih Bum, bum. jauh belum Und dann sagt selesai. mir das Ding, Tetapi dalam leider perjalanan lässt beberapa sich dieses hal Programm mit secara diesem resmi Betriebssystem nicht jatuh sejak 2003 unverändern. sampai Und dann dachte ich, so geht's 1997. vielen Leuten Secara auch. resmi saya mir banyak auch. bekerja Ja. dengan Lukas Derks Weil, karena kadang-kadang wenn ich istilah ditemukan im di sini. Windows-Modus bin, also Panorama gelassen sosial und ditemukan Einsicht dan und ich Lukas verstehe Derks dan und Walters womit das alles dan zusammenhängt. saya Ich habe melakukan so viele laboratorium Klienten schon gehabt, die das internasional alles wussten, untuk ja, weil die penelitian natürlich oft schon Therapie gemacht ruang hatten. mental ini. Aber sie sagten, Adalah im penelitian entscheidenden kami. Moment endet Jaringan gar kami nichts. bertemu secara teratur dan Es ist, als terutama käme Lukas ich da nicht ran. Und jangan dann dachte ich, mencoba als ich dann eine Woche lang meinen psikoterapi Computer berdasarkan wieder NLP aufgebaut habe, dachte untuk ich, so ging es mir mengembangkan. gerade Dan auch. saya tunjukkan di Und awal deswegen habe bahwa ich saya Linux-Windows-Modell tidak akan getauft. lupa kami memiliki situs web non-komersial Und dieses bernama Linux-Windows-Modell www.spaceresearch.com. lässt ein paar Sekarang müssen wir mal artikel gucken, bahasa Inggris ada Ja. artikel oleh Lukas Schlussfolgerungen dan für mich dimensi zu. baru kewarasan di mana dia pola Und zwar pikir itu folgende. kami di laboratorium telah Ich benar-benar glaube, menunjukkan lagi dass eine rein dengan lösungsziel- sangat und baik. ressourcenstärkende Jika tidak, saya Arbeit hampir tidak bisa im berjalan. Grunde genommen Mereka pasti hier ansetzt mempertimbangkan orang mati und bekerja eher pada die diri mereka Auslöseschwelle sendiri für regressive dari mereka Prozesse yang erhöht. hadir sehingga sebagian Das besar heißt, es dari dauert mereka länger, bis ich dan yang belum abflippe und mengalami irgendwie krisis mich wie ein kleines Kind emosional verhalte und mich wie yang ein kleines serius Kind sejak erlebe. saat itu. Oke, Ich glaube, mari dass kita dieser jujur Ansatz lakukan eher dazu dengan führt, sangat hier die baik. Auslöseschwelle zu Saya erhöhen. merasa seperti Und kuliah juga. das funktioniert Harus bestimmt auch in menjelaskan vielen Fällen sedikit gut. mengapa. Dari Aber sudut pandang bei saya, ernsthaften mungkin ini emotionalen sebenarnya Krisen, adalah glaube ich, tujuan versagt murni der Ansatz. dan Ja, orientasi. und ich fand es sehr schön, dass Hanan vorher Resus keiner die yang Hand gehoben hat berorientasi pada bei der solusi. Frage, ob Mengapa itu Zeit-NLP-Arbeit mungkin keine tidak ernsthafte emotionale berfungsi Krise mehr atau da. tidak berfungsi dengan baik? Latar belakang saya Das katakan Problem sedikit scheint mir zu tentang sein, latar belakang NLP. wird das Knöpfchen NLP gedrückt dan und kommt terapi es zu dan einem hohen seharusnya sebelum saya Erregungszustand und memperkenalkan regrediert der modelnya Mensch dann, itu, es lässt sich ja auch itu sudah gedächtnispsychologisch zeigen, dass sowas Untuk passiert, menemukan model dalam praktik dann terapeutik stehen die yang erarbeiteten entah Ressourcen, bagaimana die membantu irgendwas saya mit Gegenwart und menjelaskan Zukunft apa zu yang tun haben, terjadi einfach dengan nicht zur orang-orang Verfügung. Mal dan juga Frage, wer membantu kennt das? menjelaskan Eigentlich apa zu yang wissen, terjadi dass man das dengan alles saya. hat und es Membantu ist völlig menjelaskan wurscht, weil man hat keinen kadang-kadang Zugriff pengalaman drauf. formatif, sehingga mendekati dua Ne? hal formatif dalam konteks Genau, di genau, atas mit sinkender Vitalität. Saya membuat pengalaman Das bahwa heißt, selbst wenn man noch eine Windows-Schleife drin hat, sesi dan ja, format yang bei mir baik kommen dann immer Sätze, die ich zu Klienten sage, melalui perang nützt nichts. dengan orang-orang Wenn- yang fisiologi wenn die yang Ressource indah berikutnya da ist. hanya seminggu kemudian Deswegen semuanya denke kembali ich, normal. dass Sehingga Ressourcen setelah sekitar 1 eher tahun hier di hinten integriert psikiatri, werden sollten. saya mulai dengan In den NLP regressiven klasik Prozess saya, selber, weil Regression ist menghentikan nichts metode Schlimmes, dan das ist auch was mencoba Schönes. Ja? terlihat baik-baik saja. Wer sich an die Pubertät Bagaimana kami erinnert, so harus 15, neues Mofa. Kami saat itu dan alasan kedua lass uns nach Las Vegas, die Sonne pengalaman yang putzen. saya Ja?
miliki 10 Tage membuat saya später, berpikir, Mäuschen, apakah ada Schätzchen, sesuatu yang hilang di Ja, NLP? also diese ganze Adalah Babysprache, waktu Kindheit, sebagai Mausi anggota und so Dewan weiter, das ist ja auch DVNLP. regressiv. Und Ini Regression ist, adalah glaube ich, proyek auch was sehr reformasi Wichtiges, um yang sich zu pada erholen, waktu auch mal itu klein sein telah dürfen, membuat nicht banyak immer nur fenomena, erfolgreich di sein mana müssen. saya Auch mal mendapat kesan bahwa jiwa sagen, harus sich wo menjadi anlehnen, pemberani halte ich sekarang. das was sehr Gesundes. Lebih Gelingt aber baik nur, mengetahui wenn apa das yang da hinten terjadi einigermaßen in daripada Ordnung war. Leute, die membicarakan stressige, bagian in dan meiner Modellwelt eine apresiasi dari stressige semua Kindheit energi erlebt haben, ini. tun sich sehr schwer mit Yang bisa Entspannung. Die dikatakan machen hier tidak Sport und benar-benar sowas, das ist aber menjelaskan Schwachsinn. apa yang terjadi saat itu. Tetapi saya tidak ingin membahasnya lebih dalam sekarang. Siapapun ada di sana, saya akan memberitahu Kognitiv und Anda, einsichtsbasierte saya Arbeit, mungkin denke ich, akan ist hilfreich. memulai Also dan ich mengingat finde das apa gar proyek auch oft, asli. dass im NLP Memberitahu in saya, manchen Bereichen so mungkin das akan Bewusstsein so memulai dan verunglimpft wird. Ich mengingat finde apa das proyek Bewusstsein eine asli feine Sache. NLP Barbie SNP. Aber also es ist schön für Leute, wenn sie eine Idee davon kriegen, das könnte mit mir los sein und gehört auch zu unspezifischen Wirkfaktoren in der Therapie. Klient kommt, kriegt ein Modell angeboten, in das seine Erfahrung passt und daraus lassen sich Dan alasan yang Interventionen dimulai pada ableiten. awal 70-an Aber tertarik bagaimana cara kognitiv kerjanya, einsichtsbasierte bagaimana Arbeit asosiasi ändert dan nicht apa unbedingt yang die unbewusste mereka miliki, Prozessdynamik in der seperti Regression. berarti terapi yang So meine baik These dan stimmt, dass die terapi kommt. yang kurang baik Das secara heißt, statistik das ist zwar tercampur. schön, wenn ich mit meinem Dan entah Therapeuten drüber bagaimana, rede, aber nilai-nilai wenn ich wieder rumput. zu Hause bin Jika und tidak, saya sehe akan das ganze tertarik Chaos, pada apa yang sebenarnya, tentang weiß ich apa nicht, yang ob ich wirklich membuat anders reagiere. terapi berubah. Und ich glaube, dass Dan emotional memiliki veränderungswirksame Fritz Arbeit Perls den yang tidak pernah Linux-Modus mereka des kenal Erlebens secara braucht. pribadi Das heißt, karena es muss sudah irgendwie mati dan imaginativ sein, Virginia es muss dicht im Erleben menyindir drin dengan sein, mereka assoziiert, SCOT, emotional dia bekerja beteiligt. sangat erat Und ich glaube, es bersama-sama ist dan mencontoh zumindest mit Milton den Anliegen, mit Erickson denen untuk sementara waktu. Psychotherapieklienten kommen, die kommen nämlich in der Tujuannya Regel pada sehr akhirnya aufgelöst adalah in der Krise. untuk membuat terapi perubahan Warum yang soll man auch sonst zu efektif den wildfremden Menschen gehen und über menjadi intime Dinge kerajinan berichten? yang dapat Macht ja gar keinen dipelajari Sinn. sehingga Sonst, Anda tidak außer harus man fühlt menjadi sich guru hilflos Anda, und sehingga Anda harus meniru Tuhan am Anda Ende seiner dan dia Wahlmöglichkeiten. dan kemudian juga dapat bekerja dengan cara Und itu. ich denke, Mereka ingin dass man in memodelkan solchen bagaimana Fällen orang-orang eher hier ini hinten in der Zeitachse melakukannya, arbeiten sollte, bahwa als nach mereka vorne telah gerichtet. bahwa mereka telah terbukti sangat efektif Okay. dalam perubahan dan Und es juga gibt memiliki im akses klassischen praktis NLP ke eine dan Methode, parkir die dengan das mencari strategi terapeutik sozusagen bietet. Und yang ich unterscheide da efektif zwei dalam Ebenen der perubahan. Regression. Latar Das belakang eine ist das sejarah biografische kontemporer Gedächtnis, mungkin damit meine ich penting alle untuk Repräsentationen, diketahui die in einem bagi mereka bestimmten yang Ort zu einer melakukannya. bestimmten Zeit stattfanden. Belum tentu sebagian Ja, besar. also Anda mungkin Repräsentation tahu mit itu Raum-Zeit-Index. California di tahun 70-an. Das ist oft Itu der Fall bei berarti Anda punya Traumatisierungen. waktu untuk putus Die atau Indikationen, in der ich juga das sedikit erkenne, sind so obat-obatan. emotionale Waktu memiliki Überreaktionen. Das heißt, die perasaan Leute kommen in mampu Therapie und mengubah sagen, dunia ey, untuk eigentlich weiß meninggalkan ich, hal-hal lama Windows, di belakang dass das totaler bidang Quatsch ist, so zu terapeutik. reagieren. Saat itu, Aber da geht bei mir irgendwie, psikoanalisis sehe ich nur masih noch hoch, sangat geht voll die dominan. Post ab. Hanya P Linux-Modus. bentuk-bentuk psikoterapi Ja. yang Sehr relevan, häufig hat man es bahkan im Kern terapi perilaku mit dem Gefühl, bukanlah hilflos, senyumnya sangat ohnmächtig relevan. zu tun. Psikologi Und manche zweigen dann hier humanistik ab Richtung dapat Gefühl zu membentuknya sterben. sendiri. Und Begitu andere werden eksotik einfach wütend. yang mendominasi Also in meiner Denkwelt psikoanalisis von hilflos dan passiv, diagnostik Dong, di hilflos sisi. aktiv. Aggression. Jadi, Ich denke, das apa kommt so yang aus der terjadi Zeit, wo dengan Rotkäppchen neuron im yang Wald ging memiliki und model wenn es dann von einem gangguan? Rudel Wölfe Tetapi, umgeben ist, bleibt eigentlich nur entweder sepengetahuan saya Lähmung tidak oder ich memiliki nehme noch model ein paar mit. perubahan sama sekali. Jadi, ide Ja. Chanidae Und bei dem tentang Change History bagaimana Prozess saya mit mendapatkan strukturierter dari Regression keadaan dan geht man ja untuk davon sehat aus, dass tidak sozusagen terasa der enak. Auslöser Ketika saya menempatkan sozusagen diri eine di sana, Erlebniskette jadi saya aktiviert ingin oder triggert, mengeluarkannya also ein juga. sich harmloser Maka saya Auslöser selalu mendapat von kesan früher. bahwa Und was man da psikoanalisis macht, entah also das sozusagen bagaimana die juga Überreaktion tidak aus der bodoh, emotionalen terutama Ladung yang modern. dieses Systems Menurut saya, von mereka traumatischen menggambarkan Erfahrungen, die banyak man hal immer wieder dengan macht, tepat. natürlich auf der Mereka Spur kommt. juga melakukannya. Und die technische Idee, die man davon Terapi abgeleitet hewan hat, model ist, man akun ankert menawarkan sozusagen den cocok unangenehmen dalam Zustand des pengalamannya K-, dan macht eine intervensi dapat transderivationale Suche diturunkan in die dari mereka. Vergangenheit, also okay, nimm Tetapi dieses secara Gefühl, geh damit einen kognitif Schritt zurück melihat in deine pekerjaan Vergangenheit, yang wo dilakukan was taucht tidak auf, serta-merta Zeitindex, mengakhiri Stichwort, dinamika proses okay, bawah sadar gibt es dieses dalam Gefühl dann auch, ja, regresi. okay, geh wieder raus, Sehingga nimm dieses tesis Gefühl, geh saya damit einen Schritt sadar zurück in deine benar Vergangenheit bahwa und so weiter. itu Das datang heißt,
man yang deckt tidak eigentlich eine berarti Kette von itu bagus. Erinnerungen auf. Ketika saya Und wenn man berbicara an das dengan terapi signifikante saya tentang emotionale hal Erlebnis itu, rankommt, also praktisch tetapi dieses ketika saya Erlebnis, kembali wo ke diese rumah Art von dan melihat seluruh Gefühlskombination als erstes Mal kekacauan, aufgetaucht ist, karena dia tidak wird es meistens benar-benar intensiver und bereaksi, danach verschwindet. berbeda, Es dan gibt dann saya so kuriose percaya Sachen, bahwa dass es im Mutterleib schon war und vor der pekerjaan Empfängnis auch, dalam aber das model führt in einen anderen pengalaman Bereich. Linux yang Bleiben wir efektif mal im untuk Biografischen. kebutuhan perubahan Hier löst sich das emosional meistens auf. itu berarti Und was man dann harus tut ist, entah man guckt, bagaimana okay, welche imajinatif. Ressourcen hätte man Saya dafür tidak gebraucht, selalu harus terlibat baut secara die dann in Form emosional starker dan terkait Ressourcenzustände dengan auf kehidupan. und geht damit Saya diese pikir Kette itu wieder nach setidaknya vorne dengan durch und kekhawatiran yang neutralisiert im klien Grunde genommen damit psikoterapi die datang. Emotionen. Karena mereka biasanya Und das fand ich datang auch von den sangat klassischen santai NLP-Methoden dalam immer krisis. diejenige, mit der ich Mengapa persönlich Anda am harus pergi meisten ke orang erreicht asing habe in dan den melaporkan tentang hal-hal lain, Therapien. hal-hal intim misalnya. Sebaliknya, Eine tidak zweite masuk Ebene der akal kecuali Regression Anda ist für merasa mich das tidak soziale berdaya Panorama. dan di Soziales ujung Panorama jalan arbeitet kemungkinan, über dan saya pikir bahwa Generalisierung über dalam kasus Personen, seperti also nicht itu, Mama beim seseorang Kochen, Mama im sebaiknya Urlaub, bekerja sondern einfach mundur Mama im leeren dalam mentalen garis Raum. waktu Für die, die es daripada nicht melihat kennen, ke stellt depan euch pada saat hilfsweise ini. wie so eine Dan Art saya mentale membedakan Aufstellung vor. antara dua tingkat regresi. Satu adalah memoris biografis. Yang Christian saya maksud Rosenblatt und ich adalah machen seit vielen semua Jahren jetzt mittlerweile einen representasi yang Workshop terjadi Aufstellungsarbeit di und tempat soziales tertentu Panorama, wo wir pada einführen waktu in beides tertentu representasi und eigentlich experimentell dengan sehr gut zeigen indeks können, dass die ruang, Dinge eng miteinander waktu zusammenhängen, yang sering terjadi dass dengan eigentlich trauma Aufstellungsarbeit indikasi im yang Wesentlichen saya das kenali soziale adalah Panorama der reaksi Leute endet, so emosional würde yang ich es sangat ausdrücken. berlebihan, yaitu Und orang-orang datang ke da terapi kann man, dan benar-benar da arbeitet man mengatakan, sozusagen nicht mit "Saya Ereignissen, tahu nicht im biografischen Windows Gedächtnis. bahwa ini Und da kann man adalah entweder ein omong aktuelles kosong soziales petak Panorama machen, untuk sozusagen im bereaksi jetzigen seperti ini. Bezugssystemen, Tetapi sozialen entah oder bei bagaimana, saya Prüfungsangst zum hanya Beispiel, melihat mereka pergi wie sich jauh-jauh jemand dari model Linux diese sangat Personifikation sering. vorstellt, der Prüfer. Anda harus Aber melakukan die dengan sehr viel perasaan interessantere und wirksamere tidak Arbeit berdaya ist die dan sogenannte beberapa cabang Familienpanorama-Arbeit kemudian von Lukas menuju Bergs. perasaan sekarat. Dan yang Und lain zwar hanya funktioniert marah. die so, dass Jadi, man di dunia jemanden, pemikiran also saya man macht eine dari Liste pasif von tak den berdaya, bedeutsamen kemudian Bezugspersonen in den agresi ersten 5, aktif 6 tak berdaya Lebensjahren. berpikir itu Dann jadi rekrutiert man berasal im dari biografischen Little Red Gedächtnis die Riding Person Hood. ins Alter 5, 6 Kedua di Jahre. hutan. Inhaltlich Dan ist es ketika egal. datang ke Und sekawanan tunnelt darüber serigala, ins soziale di Panorama, sekitar indem man das memberi Ereignis sebenarnya verschwinden hanya lässt und leeren mentalen kelumpuhan. Raum Atau erzeugt. saya mengambil Und beberapa dann lagi baut man ein soziales dengan Panorama saya auf, also dan die dengan Vorstellung aller proses unbekannten sejarah Menschen auf der perubahan Welt, dengan plus regresi wo terstruktur. taucht, an welchem Orang Ort, in berasumsi welchem bahwa Abstand, mit welcher pemicu Blickrichtung, welcher Größe und gibt es eine mengaktifkan rantai gefühlte Verbindung oder pengalaman nicht, sehingga die jeweilige bedeutsame Bezugsperson auf. untuk berbicara atau Das nennt man berpikir, Familienpanorama-Arbeit. sehingga untuk berbicara memicu Das pemicu yang Spannende, tidak für mich berbahaya dari absolut sebelumnya. Oberspannende Dan war, apa ich habe yang das Anda seit lakukan? 1998 Jadi, intensiv studiert, was reaksi da sosial passiert. yang berlebihan Wenn man dari dann, sagen wir mal, eine muatan Konfiguration emosional von dari sistem 6 bis 12 pengalaman Leuten traumatis um ini jemanden in dem yang Zustand dibuat hat berulang und dann kali sagt, secara okay, alami, jetzt unterscheid muncul mal nicht di mehr jalur zwischen, dan wo gagasan kommt dieses teknis Gefühl her, wo kommt yang jenes diperoleh Gefühl her, wer hat seseorang welchen dari Einfluss, dirinya sondern lass berlabuh. mal alle Einflüsse gleichzeitig auf Sehingga dich dapat einströmen, dikatakan so als treffen keadaan sich yang alle tidak Kräfte bei menyenangkan dir. dari C- melakukan Dann kommt in 100% der Fälle, und so eine Gesetzmäßigkeit habe ich noch nie in der Psychologie gefunden, Jadi, kenali das perasaan ganz ini, typische mengambil langkah Krisenerleben der mundur ke Leute masa raus. lalu. Genau Anda, die Art di von mana Kombination apa yang an muncul negativen kata kunci Gefühlen oder indeks komischen waktu Gefühlsmischungen, ada perasaan ini einerseits setelah meistens dia aversive oke pada Gefühle, petir. also Di unangenehme, luar, perasaan ini und die muncul entsprechenden selangkah ke masa Coping-Strategien. lalu. Also der Mensch Anda dan mag es nicht, wenn es ihm seterusnya. schlecht geht, also macht er Itu irgendwas. berarti Anda Und die benar-benar Coping-Strategien mengungkap rantai scheinen viel kenangan. mit dem zu tun zu Dan haben, wie die ketika Anda Symptome dann melihat nachher emosi aussehen. yang Der eine signifikan, isst viel, der andere wird pengalaman aggressiv, der datang dritte zieht secara sich zurück, praktis wie auch immer. ke pengalaman ini Das kann man di alles mana im Familienpanorama kombinasi rasa feststellen. semacam ini muncul Das heißt, untuk man pertama erfasst kalinya. eigentlich hier das Biasanya Regulationssystem menjadi für lebih intens dan Linux-bedingtes kemudian Erleben menghilang. ganz stark. Kemudian ada Ähm, hal-hal yang Die sangat Gefühle, aneh das yang Stressmuster, sudah die ada di sogenannte dalam frühe rahim Psychodynamik der dan Analyse, sebelum das, was von den pembuahan. Analytikern Tetapi analysiert tetap wird, aber wo sie seperti keine itu. Idee haben, wie ändert Untuk man es, sementara waktu. das kann man hacken Daerah in der lain kadang-kadang dalam Familienpanorama-Arbeit. biografi sebagian Selbstwertgefühl besar larut resultiert dengan apa yang dilakukan. aus dem, Maka Anda wie melihat ich als sumber kleines daya Kind apa yang halt Anda perlukan behandelt und untuk membangunnya wurde und dalam erlebt habe, bentuk wie die yang Leute lebih mit mir kuat, umgehen. dan dengan Da gibt demikian es melewati rantai seitens der lagi Analytiker dan pada ein sehr dasarnya schönes Buch von Peter menetralkan Fonagy, emosi.
und Dan anderen. saya juga Das heißt, menemukan bahwa Affektregulierung, dari metode Mentalisierung NLP und die Entwicklung des klasik Selbst. selalu yang Für dengan mich eigentlich die jangkauan psychoanalytische kami Theorie pribadi zum M sozialen dan Panorama. memiliki tingkat regresi kedua dalam Auch terapi das bagi unbewusste saya Partnersuchbild adalah steckt drin. Man fragt sich ja manchmal, Panorama wieso schon sosial. wieder dieser Typ Panorama Mann? sosial Warum ist er schon wieder bekerja verheiratet? over Oder generalisasi warum schon wieder eine tentang Frau, die sich als orang-orang. das und das entpuppt? Jadi bukan Das ibu saat spiegelt sich memasak. unmittelbar diagnostisch Ibu hier. berlibur, Ja, und es tetapi ist hanya ibu tatsächlich di so, ruang dass nach mental meiner kosong Erfahrung die bagi frühe mereka Beziehung, yang tidak wie wir sie im mengetahuinya. Familienpanorama Tanyakan finden, pada diri sendiri zum bagaimana gegengeschlechtlichen semacam Elternteil in der Regel die konstelasi unbewusste mental Gefühlsvorlage kehidupan dafür gibt, Christian in wen Red verliebe Square. ich mich als Dan saya Erwachsener. telah berada di bengkel selama Und solange bertahun-tahun. das zum Beispiel Sekarang jemand ist, eine oleh Person, Lucas die kühl und Dance abgewandt dan ist, bekerja werde ich sedemikian rupa häufig die Neigung haben, mich sehingga besonders in solche Anda zu membuat verlieben, die das daftar triggern. pengasuh yang signifikan dalam 5 Da hingga kommt man 6 praktisch tahun mit der pertama Familienpanoramaarbeit kehidupan. ran und auch Kemudian Bindungserleben, Anda mundur dalam Bindungsverhalten. memori biografis Es gibt orang sozusagen tersebut Familienpanoramen, ke da usia existieren keine 56. Tidak Paarrepräsentationen. masalah dalam hal Das korreliert konten dan einwandfrei damit, terowongan dass ke das Leute dalam sind, die dann gerne panorama 2 sosial. Schlafzimmer haben oder 2 Wohnungen oder Oleh getrennte ini, Kasse, wenn sie membuat geheiratet Anda haben. sering menghilang dan guru menciptakan Also ruang mental. umfasst sehr Dan viel. Und der Trick kemudian ist Anda auch, membangun sosial man geht panorama, sozusagen yaitu hierher gagasan semua orang yang tidak und dikenal schafft di die dunia. Ressourcen da. Und wenn es zur Ditambah, Regression di kommt, mana regredieren die Leute dokter, in die di mana jarak Ressourcen dengan rein, arah penglihatan, laufen durch den ganzen ukuran Prozess apa durch und dann dan kommt viel apakah schneller der ada Moment, wo hubungan sie sagen, yang okay, aber was dirasakan mache ich denn jetzt eigentlich? masing-masing atau tidak. Das heißt, sind wieder da. Referensi yang Und wir jelas, haben da, also wir orang bauen yang da auch ein disebut Change History pekerjaan mit ein, panorama sodass man da auch keluarga, nochmal mit den hal Ressourcen yang durch, menarik bagi saya praktisch von der Empfängnis benar-benar durchgeht. mengasyikkan. Saya Wir telah sind jetzt am Ende, mempelajarinya ich secara sage intensif nur sejak kurz tahun noch was, 1998. es passt auf die meisten Apa Klienten yang anliegen, terjadi ketika nicht auf alle, Anda also im memberitahu psychiatrischen saya Bereich kommen dann mit konfigurasi etwas bizarreren saya Geschichten 6 hingga 12 in orang Kontakt. di sekitar. Aber meistens kommen Seseorang Leute di in negara emotionalen bagian Krisen dan in die kemudian therapeutische berkata, Praxis und bei singulären sekarang Traumata satu sowie tidak Unfällen, lagi Überfälle, membedakan was gerade in antara Berlin öfters dari passiert, mana perasaan ini arbeite ich mit der berasal, dari mana Kinotechnik, perasaan funktioniert itu. sehr gut. Herbert, apa Steckt eine pengaruhnya? traumatische Tetapi, Lebensgeschichte biarkan dahinter, semua pengaruh arbeite ich mit mengalir Change ke History Anda, und Regression dan pada saat und yang oft in sama, Kombination mit seolah-olah Familienpanoramaarbeit. semua kekuatan bertemu. Für Leute, Dengan wo Anda. all das nichts genutzt Maka hat, habe ich einen anderen 100% Ansatz entwickelt, dan nämlich saya tidak pernah Abspaltungsarbeit. memiliki Da perasaan geht es um seperti diese itu. Dinger, die, Hukum egal wie dalam viel Therapie die Leute psikologi machen, ditemukan das krisis ändert sich irgendwie yang nicht. Sie sangat kommen in khas. Zustände, die Orang sind mengalami so und persis jenis kombinasi dari sind auch perasaan oft frustriert. negatif Das ist ein relativ atau neuer perasaan Ansatz, mit aneh. dem habe ich die letzten 2-3 Untuk Jahre habe ich campuran das di satu entwickelt. sisi, sebagian Bei besar perasaan Beziehungsproblemen, permusuhan, Trennungskrisen, begitu tidak destruktive menyenangkan, Beziehungsmuster und so dan weiter, strategi stark coping yang regressiven sesuai, Erleben, sehingga ja, orang arbeite tidak ich in der suka Regel vorwiegend ketika mit dem mereka buruk, Familienpanorama, sehingga melakukan bei sesuatu dan Selbstwertproblemen auch strategi und pelapisan depressives tampaknya Erleben banyak berhubungan ist ein bisschen dengan was anderes. bagaimana Da mache ich perbedaan Zeitlinienstrukturarbeit, aber da habe ich auf den letzten kemudian beiden terlihat Kongressen was dazu erzählt und will mir das jetzt hier einfach terlihat schenken. banyak Jo, hubungan dengan das berbagai ist perbedaan. Die Art und Karena Weise, wie ich satu einen dan yang lain menjadi agresif. großen Teil, Menarikkan aber nicht ketiga. alles in meiner Namun, Praxis Anda dapat menentukan modellhaft für semua mich ini. fassbar mache. Dalam Und panorama beim Thema keluarga yang Emotionen berarti als Anda Kongressthema benar-benar dachte ich, menangkap nehme ich sogar sistem den Weg auf regulasi Köln, untuk nach lidik Köln auf mich, karena saya weil ich das gerne ingin mal vorstellen würde. memperkenalkannya. Und jetzt sind wir Dan durch. sekarang kita sudah selesai. Und